¿Viste lo grita? Culeo! ¡Adi! ¡Culeo! Para, boludo. Estoy ayudando. A ver si se enojan. No hay más, dale, Federico. Che, ¿dónde carajo queda el túnel este de los templarios? ¿Viste cómo sacan todos los letreros en Primo? Ahí hay una flechita para allá. Esto no, allá dice Temple Tunnel para allá. Este es el anillo. Vamos a ir a Vamos a ir a los túneles que salen al puerto. Mirá ese color. Bueno, increíble. Mira, no para arriba. Sí.